wa maũndũ ma ũiiti tũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, kana ndakĩtalĩ wa kuma Rafiki Herbal Clinic, ũla ũitaa aitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Nĩtũkwĩthĩa tũitumany'a nake ĩũlũ wa mawau ala ũitaa, ndambũka yake, maovisi make, na mĩtalatala ya ũiiti nthĩnĩ wa iliniki syonthe sya Rafiki Herbal Clinic. Namba syake sya simũ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ ũtonya ũkũna nĩ 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ũtonya ũtũmĩa ndakĩtalĩ SMS ũkaneena nake kwĩsĩla WhatsApp, nayo nĩ 0710990088. Namba isu syonthe syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, na ĩndĩ o ta ũu, nĩtũkwĩthĩa tũyosa motũmani maku kana mokũlyo ala ũtonya kwĩthĩa wenda ũkũlya ndakĩtalĩ ĩũlũ wa ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ kwĩsĩla kwa 23915. Nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ na nĩ free of charge. Nĩtawa Salisha Betty Wambua, na nĩ na ũthokya tũtumanie na ndakĩtalĩ Mwĩthya. Watinda ata ndakĩtalĩ? Natinda nesa. Nũkwĩw'a ngũneena. Nenda twamina ũu yu ndavye kĩla tũũtũmĩa. Ĩĩ. Kana ũnenge kala katalo wanengie ka. Ĩĩ. Karibu Mũtongoi TV, kethye mũsyaĩĩsya nĩ kana tũvikĩe na kwambĩĩa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Thank you. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na ũkethya na ũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Mwĩthya wa Rafiki Herbal Clinic. Na ithyĩ ma Rafiki Herbal Clinic tũkwatĩkanaa ĩlembetanĩ itũ ya Eastern Central Africa, twĩkĩthya twanengane ũiiti mũseo na ũiiti wa kwĩkĩka, ũiiti wa ũtũmĩa ndawa sya mĩtĩ na malĩu ma ala natural, twĩkĩthya kana nĩtwamatũmĩa kwondũ wa kũsũvĩa mũsyaĩĩsya na andũ maitũ methwe matina mowau na nĩmethwa na afya nzeo. Asante. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala tũũneenanĩsya ĩũlũ wa ndawa sya mĩtĩ kana ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ. Na kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic kyo kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo, ũiiti wa kwĩkĩka, na twĩkalĩte vandũ vamwe kwa ĩvinda ya myaka mingĩ mũno, na tũyaĩsa ĩtha na complain ĩũlũ wa ũiiti witũ. Kwoou nyie no nĩkwathe ta ũmwe katĩ wa ala nĩtũmĩaa ndawa ya kĩthũi kuma kĩlinikinĩ kĩĩ kya Rafiki Herbal Clinic, kana vayaĩsa ĩtha na complain, na mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena complain ĩũlũ wa ũiiti witũ, ana watũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915, twose vata ũsu ta witũ nĩ kana kũkwaĩlĩlya ũiiti nthĩnĩ wa kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic. Nenda twambĩe na mĩtalatala ya ũiiti, na o ta ũu wĩtũelesya ĩla tũneenea ndawa sya mĩtĩ tũineenea kyo nĩ matũĩ, no ndawa sya kawaida, yani, kwa ũkuvĩ mũndũ ũtonya kwĩthĩa e mweni nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, aĩlĩte kũ expect kyaũ? Ndawa sya mĩtĩ nĩ ndawa sya herbal, kana tũsyĩta African traditional medicine. Okay. Ino ndawa ila syĩkiwe ũkunĩkĩli na ĩthe maitũ kana aũmae maitũ kuma tene. Kũu ti kĩndũ kĩĩ ti Doctor Mwĩthya woka nakyo. Syambĩĩe tene kũtũmĩka ndawa sya mĩtĩ, nĩsyo andũ matũmĩaa ona asũngũ matanoka na kĩsomo kĩtanoka. Kĩla kyekĩkie kwĩthĩa kana maũndũ ma ndawa sya mĩtĩ makĩtie kwĩthwa andũ molĩtwe kana makavikĩa kwĩthĩa malikĩte kĩsomonĩ kwa wingĩ na makolwa nĩ kĩthĩo kyoo kana makolwa nĩ tamaduni ila matũmĩaa. Na ithyĩ ataalamu ma Rafiki Herbal Clinic twasyoka ĩngĩ katika ũkunĩkĩli katika laboratories, twasisya tũtonya kwĩka ata kenda tũkaita mawau ala maemete kũvoa, nũndũ neeka ũkunĩkĩli mũno nĩnaonie kana vena mawau maingĩ andũ makũitaa na makaita kwa nzĩa sya kĩsomo, lakini mawau asu makaema ũvoa. Mũno mũno ta mawau ala mate ma ũkwatanw'a. Kwĩ mawau ala mokanasya na mĩkalĩle na maisha ma kĩ-ũmũnthĩ, tũmetaa ma lifestyle diseases. Na mawau ano mũno mũno nĩmakwataa ta ngoo. Mawau ala makwata ngoo, mawau ala makwata nthakamenĩ nĩmaumanaa mũno na wĩa kyaũ na mĩkalĩle yaku ĩilyĩ ata. Na kĩu nĩtwĩthaa twĩenda ũkĩsisya mũno, na twĩkĩ advice mwendwa mũsyaĩĩsya, kĩla ũkũya kĩka determine maisha make ma ũnĩ wake. Na ũtonya kwĩsũvĩana ata nĩ kwĩa nesa, ũitũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Kũu twĩasya kana tũtũmĩaa ndawa natural, na pia twĩkũ advise ũtũmĩa mũno mũno malĩu ala natural, mate na wingĩ wa chemical, mate na wingĩ wa ndawa, na malĩu matamba kũthũa. Twĩsisya mũno twĩona kana pressure na sukali nĩmo mekinĩte kwa vaasa, na mokanĩtye na maisha ma kĩ-ũmũnthĩ. Mĩtũmĩĩle ya syĩndũ ila processed, ila syĩsĩlwe iwandanĩ, ndawa mbingĩ, na ũtũmĩĩle wa mĩkalĩle ĩte mĩseo kana kũveva nzeve ila itaĩlĩte. Kũu wavika Rafiki Herbal Clinic, nũkwataa mĩtalatala ya mbee, ũkakwata kadi wa silingi 500, ũkona Doctor Mwĩthya e o mwene, free consultation, na pia ũkekwa free test. Free test. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũseo ala ũkwata wamina ũvika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Kadi nĩ silingi 500, na ndakĩtalĩ asya kana kadi ũsu no ũũtũmĩe ethĩwa waũkwatĩa Masakũ, no ũtũmĩe kadi ũsu vandũ vala vangĩ ũtambũka, kana nthĩnĩ wa clinic kĩla kĩngĩ ũtambũka kya Rafiki Herbal Clinic, ona ethĩwa kĩva. Na ĩndĩ maũseo ala mevo nĩ kana, imagine kwona ndakĩtalĩ, it's free of charge. Ndwĩvĩthw'a ĩkũ consult, kũelesya thĩna ũla wĩ naw'o, na kũtetheesya o ta ũu nthĩnĩ wa maũndũ asu ma ũiiti. Twĩsyoka tũkũnenge ithimi sya mana kana free testing. Ithimi syonthe nĩ mana, vala ũkwĩw'a, wamina ũvika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, pressure nĩ mana kũthimwa o ũndũ ũmwe na thĩna wa sukalĩ. Na ĩndĩ wamina kũelesya thĩna ũla ũwaĩte, ethĩwa nĩ mũtambũko, ndakĩtalĩ nũkwosa mwanya ambe kũthima, amanye ũwau ũla ũwaĩte, ethĩwa nĩ mũtambũko, w'o nĩ mũtambũko wĩva? Mũtambũko ũũ wĩkalĩte mwĩĩnĩ waku ĩvinda yĩana ata, na wenda ĩvinda yĩana ata ya ũiiti, kana kĩwango kĩva kya ũiiti, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nũtwaĩkĩĩthya kana nĩwavoa. Na nĩtũkũnenga ĩla yĩtawa free check up ya kwĩkala wĩsyoka hospitali o update o ũndũ ũendee na kũnyw'a ndawa. Na on top of that, twĩsyoka tũkũnenge kĩndũ kĩngĩ kya kũkũnenga mwanya wa kũĩva ũivi, ndĩvi sitũ kwanza nĩsianĩe mũvuko waku. Na ĩndĩ tũkũnengete mwanya wa kũĩva o kavola kavola, ũndũ ũendee na kwosa ndawa, aĩ now'o ũkwĩthĩa wĩkwata ũiiti. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa twĩ na kũvinyĩĩa, na nĩw'o kĩtumi twĩtawa the best clinic kya maũndũ ma ũiiti. Twĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Ndakĩtalĩ nũkwĩthĩa kya mbee ayamba ũtũnengelelye maovisi ala mavingũĩtwe permanent, vandũ vala ũtonya kũsemba anytime wamina kwĩw'a naĩ, na ĩndĩ twauma vau o tũendee na mbee, twĩsyoka tũkũnengelelye ndambũka sya mũndũ. Tũtonya kwĩthĩa e vu, nenda ũkomana na ndakĩtalĩ, nĩkwĩthĩa asya, "Mimi nataka kuona daktari yeye mwenyewe." Asante. Twĩna branches sitũ na mbonge sitũ nĩ mbingũe kĩla mũthenya kuma saa 2 mpaka saa 12, Monday mpaka Saturday. Na ovisi wa Mũlolongo nĩtwĩthaa na added value. Baada ya ibada saa 8, nĩtũvingũa ovisi wa Mũlolongo, ũketha kwĩtha kana mũndũ ũla wĩthĩte akwatanĩte mawĩanĩ, nĩwakwata nake kũka check up na ũsisyo kana nũtonya kũkwata ũiiti mũseo. Ovisi mũnene wĩ Mũlolongo, na twĩ vaa ũtelinĩ wa 3D Hotel. Ũteli wa 3D oyu wĩtawa Automat Restaurant. Twĩkwatene na supermarket ya restaurant na China Market. Kũu twĩ between China and Automat. Twĩ vau ground floor. Na tũitaa kĩla mũthenya Mũlolongo tũvingũĩte, na ndakĩtalĩ ayũka mũthenya wa Saturday. Mũthenya mũnene wa ndakĩtalĩ, mũthenya wa Thursday na Saturday, mĩthenya ĩsu ĩlĩ, Thursday na Saturday, ĩthaa mĩthenya ya ndakĩtalĩ. Na ndũna kũka na ũkakwata ũiiti mũseo. Kũu tũkwĩa kana wenda ũkwata ũiiti ũũ mũseo wa Doctor Mwĩthya, no ũke Saturday ĩĩ yũkĩte, tũketha matukũ 20, ketha wĩkomana nake ndakĩtalĩ, avikĩe ũthĩnĩkĩe mathĩna ala wĩthĩĩtwe namo kwa kĩlungu kĩasa, mowau, na mathĩna ma ngoo, na mathĩna angĩ me kĩvathũkany'o. Na ovisi ũla ũngĩ mũnene wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya. Na Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya. Na Masakũ twĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, nyũmbanĩ yĩtawa Complex, vakuvĩ na Automat Supermarket ĩngĩ. Tũkwatene na Automat Supermarket, vakuvĩ na vala vanaĩ Cooperative, yu nĩ vakuvĩ na Bata. Nĩ vakuvĩ na Bata, welekele sokonĩ wa mboka wa Masakũ. Na tũvingũaa kĩla mũthenya. Na mũthenya wa Friday, matukũ 19, ngetha naku mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tembea, ũkũkomana nake Doctor Mwĩthya Friday. Mũsyĩnĩ wa Tala tũitaa kĩla mũthenya, na mũsyĩnĩ wa Tala twĩ vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart Supermarket. Wathoka Tala, kĩla mũthenya tũvingũĩte. Mũthenya wa Tuesday nĩ wa ndakĩtalĩ mũnene. Kũu wa kelĩ wa matukũ 16, Doctor Mwĩthya akethwa Tala ewe mwene. Ũkũkomana nake akũthĩnĩkĩe mathĩna maku. Na mũsyĩnĩ wa Kitui twĩ na branch ya kĩla mũthenya, na Kitui twĩ nyũmbanĩ yĩtawa Red Cam Mall. Umĩte Kitui town, vea ta wendete kunda kĩndũ, vaa Mosquito, konanĩ vaa vetawa Kizambaraoni, nĩ vakuvĩ na stage ya Probox ya kũthi Mbitini, kana twĩ opposite Zombe Chamat Hotel, nĩtũitaa kĩla mũthenya Kitui. Na mũsyĩnĩ wa Wote tũitaa kĩla mũthenya. Na Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacy's Hotel. Kibwezi tũitaa kĩla mũthenya, na Kibwezi nĩ vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Emali tũitaa kĩla mũthenya, bus park kĩwanzanĩ ĩtina wa Naikana Booking. Na Mombasa tũitaa kĩla mũthenya. Watu wa Mombasani tunatibu kila siku, Ngomo Plaza. Ngomo Plaza ĩ vaa vakuvĩ na Ngomo Hotel, na ĩngĩ twĩ katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Wenda ũkomana nake Doctor Mwĩthya nĩ kĩla wa kelĩ Mombasa. Nĩtwĩthĩawa na clinic, special clinic, kĩla Tuesday Mombasa. Ngomo Plaza ĩ vaa vakuvĩ na Msikiti Nuru kana Changamwe Police Station. Twĩ vaa Changamwe, Ngomo Plaza. Na branch ii sitũ nĩ mbingũe. Dar es Salaam twĩ Makumbusho Complex, na Moshi twĩ Posta, na Kimahama Bookshop twĩ Arusha, Kimamba Bookshop. Isu nĩ branch sitũ nĩmbingũe kĩla mũthenya. Isu nĩ branch sya kĩla mũthenya, na nĩmbingũe kuma kĩoko saa 2 mpaka saa 12. Asante. Na ĩndĩ tũmwanya na ndakĩtalĩ kwĩsĩla kwa namba isu, kona syĩ vau ĩthĩ wa kĩo kyaku sya simũ. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ũtonya ũtũmwanya na ndakĩtalĩ, ũkamwĩtya pin, ũkabook appointment, ũkachat nake, ũkatũma SMS, nĩ kwĩsĩla kwa 0710990088. Na ĩndĩ o ta ũu nĩtũkwĩthĩa tũkũnenga mwanya wa kũtũma mokũlyo kwĩsĩla kwa 23915, nĩ namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ na nĩ free of charge. Na ĩndĩ makũlyo asu nĩthĩa ndinengeleile ndakĩtalĩ avikie na kũmasũngĩa ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ. Na ĩndĩ nenda twambĩĩe na amwe katĩ wa mawau ala ũitaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ, nĩtũitaa mawau me kĩvathũkany'o, na mũno mũno nĩtũkũita thĩna sya ndetema. Ĩla tweka ũkunĩkĩli twonaa andũ aingĩ mathĩnasw'a nĩ thĩna wa ndetema, ĩvu kwĩtha ĩna ya thĩna, ĩyalya, ĩusũa nzeve mbingĩ, kana ũketha na gas mbingĩ ĩvunĩ kwaku. Ve andũ makwatie thĩna wa bacteria, na nũndũ wa mĩĩle na mĩkalĩle, nũndũ wa aingĩ nĩ travelers, mesaa kuma hotelinĩ. Ũkethĩa kĩla mũndũ aya akekala akaĩte ĩvu yaku ĩna itau, ĩvu yaku ĩna acid, ĩvu yaku ĩna kĩũngũya, nĩkusũany'a, nĩ bloat, kwĩna congestion, na thĩna ũngĩ ta ũsu. Wĩna thĩna wa stomach ulcers, nĩtũitaa na acid kana kũngũĩwa kĩla ĩvinda. Kawoo kaku nĩkakũnyamaasya na ndwĩsĩ ũtonya kwĩka ata. Nĩnĩkũnengae ndawa nzeo sya mĩtĩ sya kũiita. Nĩtũitaa thĩna wa ala makwatiwe nĩ thĩna wa mbio. Ĩla tweka ũkunĩkĩli twonaa kana mbio sya andũ aingĩ nikwataa thĩna na iketha iyalya. Ũketha nũkwĩw'a nĩ vaa ĩtheo abdomen, mbio nĩ ilĩ, kw'oko kwa aka na kwa aũme. Ũketha ũkyumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nĩna client mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wote, na nũndũ wa kesi ya mbio, wenda ũkona ĩkalange kweka nzembe ngauma, kana ĩkale nzembe ngauma. Nitonya ũkyangĩwa mũno mũno nĩ ũũ wa sukalĩ, na ikoka ikambĩa ũfeli kwĩtha syũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Sisya, twĩ na ũiiti mũseo wa ndawa sya mĩtĩ wa kũiita mbio na kũĩkĩĩthya nĩtwaita mbio ĩla ĩna thĩna, na nĩtwaithambya kana tweka ĩla yĩtawa kidney cleansing, na pia ala methĩĩtwe mena ũwau wa laini ya maumo kumana na mbio, nũndũ mwelekeo wa maumo nĩwambatĩasya ũkalika mbionĩ, kũu tũkona kana ĩla urethra nĩkwataa kĩtau kana ĩkakwata ũwau, ũketha na kĩndũ kĩtũkĩtaa burning sensation. Ĩla ũkumaa na ũtemwa nĩ mau maku nĩ mavyũ na nĩ matune kana mena mũuke mũthũku. Ĩngĩ nũkwataa kwĩw'a wĩnewa sehemu sya kĩsiri. Ve mawau ala makwataa sirinĩ. Amwe nĩtũmetaa sexual transmitted kana STD kana UTI kana urinary tract infection kana STI infections, kana wĩna thĩna ila ikwataa mathĩna ma mbio na ikambĩa kũete wimbu, ta kwa mũndũũme akakwata tunda kuvimba, hernia, na kĩtha nĩ kwĩvuvĩa na mwĩkiva no kwĩvuvĩa. Kumanga kwa mĩtũkĩ kwa mũndũũme kana prostate kavinga, kana ũketha etũmĩa mũvĩla kwondũ wa kuma. Aũme aingĩ makwataa thĩna ũũ wa ngaĩ, na angĩ makwata thĩna wa prostate, na angĩ makwata thĩna wa low libido, na thĩna isu syonthe tũthaa twĩthĩnĩkĩa Rafiki Herbal Clinic. Aka nĩmakwataa bleeding kana kuma nthakame ĩla ũkwĩalyũla mavinda make kũka kelĩ katatũ kwa mwei ũmwe, kana kwĩtha nthakame yake ĩkyũka kĩla ĩvinda na ndesĩ atonya kwĩtha kwĩka ata. Hormonal imbalance. Hormone kwĩtha ivĩtũkanĩte na hali ya kĩmũndũ mũka, ũketha ndũyĩelea we wĩ mũndũ mũka, ule usafi haupo tena. Kwalaw'a kĩla ĩvinda na kwĩthĩwa na thĩna sya abdominal kana low back pain. Mũndũ mũka kwambĩĩa kwona maũũ makĩvuvĩa kana kwimba. Watonyie singano kana wamelya ndawa na yaũthũa, na ndwĩsĩ ũtonya kwĩka ata. Nĩtũnenganae blood cleansing na uterus cleansing kwĩsĩla ndawa sya mĩtĩ kana natural herbs. Ndawa ila nĩvulanĩtye na ngaseũvya ndawa ya kĩmũndũ mũka ĩla ĩkũtũngĩa fertility kwa mũndũ mũka ũtaakwata mwana, kana o akwatie mwana ũmwe na ndaakwata wa kelĩ. Na ĩla nĩ tube iblokĩte, nĩtũmĩaa ndawa ino sitũ na ikeka, i can block the tubes, ikaita cyst infection, na ikatetheesya mũndũ mũka kũongela ĩla fertility yake, na kwĩtha nũtonya kwĩtha atakonya kwĩtha matumbĩ make matonya kũkwata mwana. Na cases ino sina eĩtu na ũkona maitũmĩa ndawa sya uzazi wa mpango bado ya umri. Mũndũ ũsu e sukulu aisoma, lakini bado no kwĩka family planning. Kũu tũkwasya kana cases ino tũkwataa mbingĩ na ingĩ yambĩa kũ affect ũkĩtha mũndũ ĩla wavika ũkũũnĩ kana age ya kũtwawa ena mathĩna. Na complications ino nĩsyetae depression, sikete problems katika family, disagreement na pia break up. Kũu twĩasya kana thoka Rafiki Herbal Clinic twĩna solution kwondũ wa cases ta isu. Nĩtũitaa thĩna wa nondo, ĩmbimbu, ĩna ĩkali na ĩna thĩna ĩngĩ ta isu, kana nũkwataa nthakame ngandu ya ĩla tũmĩtaa ĩna clots, kana nũkwataa thĩna wa ũtwĩtaa wa PID kana pelvic inflammatory, kumwa nĩ kĩkoo na ũkĩtha kĩna discharge ĩte ya kawaida na heavy bleeding. Na ve angĩ makwataa thĩna tũwĩtaa wa fibroids kana wimbu wa mwana. Ĩla wimbu ũsu wa develop nthĩnĩ wa mũndũ mũka, nĩwambĩaa kumwa nĩ nthakame ĩte kũũngama miscarriage kana kwĩ wĩyuma, kana kwĩtha ena problems sya kyalya kĩte kya kawaida. Na twĩna cases different itũkũita. Special cases ta respiratory, nĩnew'e wĩkaya oma, kũkoa, kana kũkosa wasya waku. Nĩtũitaa thĩna ta isu. Tonsillitis, thĩna wa ngai sya manyũũ, na throat infection. Ala makwataa kala maikoa blockage ya kĩthũi, ĩla kwa change weather, ta kwona kwambie kuanga kũnyinyia. Andũ aingĩ ĩla kwoka dampness, kana mũndũ alika vandũ ve kĩtoo, kana kwoka mbua ĩla kwĩ kĩtoo, nũkwataa kwambia kwona kĩtha me choked, meveva na thĩna, ena difficulty in the breathing, alika nyũmba congested, kana nyũmba ĩte ndute for some days, ena thĩna, kana ala matutaa kũu kwa kanzũ, kana ala mekalaa stage kwĩna ngalĩ syĩna syũki, nĩmakwataa allergy ta isu, na maikwata thĩna wa kala makoete. Nĩtwĩna ndawa nzeo sya mĩtĩ, na ndawa ĩno nĩnonete aingĩ maimĩtũmĩa, na nĩ special kwondũ wa respiratory. Nĩmĩseũvĩtye kwa nzĩa yaĩlĩte, twĩtũmĩa natural honey kana ũkĩ wa nzũki, mdalasini, tangawizi, na pia eucalyptus. Tũketha ndawa isu nĩyethĩa ĩ effective kwa kũita mathĩna ta asu. Wavika nyũmba, osa kĩtũngũũ saumu, osa tangawizi, na ũkyosa ĩlimau, tilanga, theũkya, na wĩkwĩvikĩa kwĩthĩa nĩwatũmĩa ũkĩkĩa kaũkĩ ka nzũki, na isu nĩ ndawa nzeo kwondũ wa kũvingũa wasya waku na kĩthũi kyaku. Kwoou isu nĩ nzĩa ĩmwe tũtonya kũnenge o first aid wĩ o vu mĩsyĩnĩ, ũketha mũndũ ũsu nĩwakwata ũiiti mũseo. Na nĩtũitaa maũũ ma kĩkonde, kwĩ andũ mekalaa methũĩte mũno, ũketha mũndũ ũsu na chronic disease. Ethĩwa nũkwona kũkyuma makũndũ maingĩ maingĩ, kana ũkona patches, kĩla kakĩĩa mwĩĩnĩ kwa mũndũ, na mũno mũno kwĩa sehemu sya siri, ũkona mũndũ aikwata kuchubuka, na hii kuchubuka inasababisha pimples, na angĩ makwataa boils kana mĩimũ, angĩ mavikaa kũmanya kwĩthĩa mũndũ ũsu ndesĩ kana ena impurity kana nthakame yake nĩkwenda ũthambwe. Kũtwasya kana sio lazima uwe mgonjwa ili uje Rafiki. Nĩ kwĩa kana nĩtwĩkaa blood cleansing na detoxification, kumya toxin, na your health is your wealth. Na pia nĩtwĩasya prevention is better than cure. Tembelea Rafiki Herbal Clinic kwondũ wa kwongelanga ũmanyi wa kiafya. Kana ũkũnĩe ndakĩtalĩ simũ kwĩsĩla kwa 0722100900, na namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255, na vena namba ĩngĩ ũtonya kwĩka o kũchat na ndakĩtalĩ, ũkamũtũmĩa SMS, ũkaneena nake WhatsApp. Kwĩsĩla kwa 0710990088. Aĩ namba isu ngũsoma, no isu ũkona syĩvĩtĩla wĩthĩo wa kĩo kyaku. Oyu ala ngwona mekũna simũ, ndakĩtalĩ no alie kwosa simũ isu, ĩndĩ twamina kĩlungu, no ũmũkũnĩe simũ ũkaneena nake. Na ĩndĩ vena option ĩngĩ ũtonya kũtũma ĩkũlyo ũla wĩ nayo. Mwana nĩ mũvingũe, nĩngwĩthĩa ndiosoma makũlyo ma kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Namba ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ free of charge, kwoou no ũtũme ũtũmani waku oyu, ũkatũma ĩngĩ, na ĩngĩ, na ĩngĩ, makũlyo ala onthe ũtonya kwĩthĩa wĩ namo ĩũlũ wa ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ. Na ndakĩtalĩ nũndũ nake vaa ĩmwe kwa ĩmwe, nũkũvikĩa na kũtũsũngĩa. Ve mũndũ ethĩa anakũlya ĩkũlyo ĩkonanĩtye na mathĩna ma aka, lakini ndiĩsoma. Kwoou kĩla ngwenda no tũlike kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ mathĩna ala makonanĩtye, kana makonetye aka, nũndũ nĩsĩ nĩ maingĩ, ve mathĩna ma periods, ve angĩ ngwona mawetetwe vaa ma infection, nĩngwona angĩ mawetetwe ĩũlũ wa mũndũ kwasya mwana nthĩnĩ wa mũtwaano, na ĩndĩ ve mũndũ waĩthĩa anakũlya yu, eka nĩkũlye nawe, kana mũndũ atena, mũndũ mũka mũtwae lakini ndena feelings, kana vena ndawa ĩtonya ũmũtetheesya. Ĩĩ. Nĩtũitaa mathĩna asu ma kĩmũndũ mũka, nĩmo wasya tũkyasya kana vena case tũsyĩtaa sya endometriosis, mbingĩ syĩthaa syatĩanĩte sya kĩmũndũ mũka, kana thĩna wa gyno system, kana ĩla tũmĩtaa system sya kĩmũndũ mũka yonthe. Mũndũ mũka aumbiwe special nĩ Ngai na e mavata make me mwanya. Sisya, etha nũkwona wĩna thĩna wa mavata ano, kana ĩvinda yaku ya period nũkwataa kyalya kingĩ, ĩvinda ya period nũkwataa nthakame mbingĩ, kana nũkwĩthaa kĩvinda yonthe wĩkala ũspotĩte, kethaa ũkwata dot, na ndũmanya kĩtumi nĩ kyaũ, kana period syaku ikavinga na ndwavikĩa menopause, na ũsu ti ũndũ wa kawaida, nĩ thĩna. Ĩla wekesya thĩna ũũ wekala naw'o, baadaye nũtonya kwĩsa develop ũwau mũthũku, kana nthakame ĩno ĩkĩvingĩa mũsyĩ mwĩĩnĩ nĩkesa ũtw'ĩka cancer, kana ĩkesa kũete develop ya mathĩna ma infertility. Nũtonya kwĩthĩwa wĩna thĩna wa kyalya ĩla ũkwonana na mũsee waku ti ũndũ wa kawaida, kana ũkyumwa nĩ nthakame. Ve angĩ makwata kwona mũndũ ũsu nĩ mũndũ mũka, lakini ena problem ya kumwa nĩ kĩko kyũnunga naĩ, na ũketha kwĩthĩa ĩla ĩvinda yonthe nĩwĩthũĩte, thĩna ũsu tũwĩtaa wa PID, na kĩko kyu nĩkyũkaa ketha kyendeea kũya nthĩnĩ, kĩlikĩte nthĩnĩ wa ũsyai wake, na nĩkyetae problem nthĩnĩ wa cervix, na kana ĩla tũmĩtaa womb. Nĩtũitaa thĩna ĩsu, uterus ĩketha ĩna mathĩna. Nĩtũitaa mathĩna ma mũndũ mũka ena wimbu wa nondo. Nĩtwonaa aingĩ maikimba nondo, na ĩketha ĩna ĩkali, na ĩketha nĩ na wimbu nthĩnĩ. Aka aingĩ nĩmakwatĩte thĩna wa kũnyw'a ndawa na ikamathũa. Na ĩla syamathũa, aingĩ nĩmakwataa kwĩthĩa mũndũ atamba ũkwata mwana. Anasyaie kana kamwe kekala myaka mingĩ, lakini esa kwenda kũkwata kangĩ, na ndesĩ atonya kwĩka ata. Kũu andũ ta asu nĩtũmea moke Rafiki Herbal Clinic, na mũno mũno ĩla vatonyeka ũka na mũũme waku, nũndũ twĩna cases tũkwona mũndũ mũka mwĩ complain vala nyũmba, lakini baadaye ũkĩthukĩĩa mũndũũme nĩwe e na thĩna ino. Twĩna case ta isu twakwatie kũya kũndũ kwĩtawa Kibwezi, na vu vandũ vetawa ngalĩkonĩ sya area tũmĩtaa Thank you. Kamlembeni. Twĩasya cases ta isu syũkaa ata? Mũndũũme nũkwata thĩna wa hernia, kwimba, kana akwata thĩna wa low libido, kana wimbu. Mathĩna aa monthe nĩmaendanasya na mũkavike vandũ kwĩthĩa mbeũ syake syĩna ũtonyi wa ũsyaa, na nĩtũnenganae treatment nzeo kwa mũndũ mũka na kwa mũndũũme. Ndakĩtalĩ, twĩ o vau nĩnonete case mũndũ ũneethĩĩtwe ana complain nthĩnĩ wa kĩla kĩlungu kĩngĩ tũneekie kyumwanĩ kĩthelu, na masaa nĩmo matatwĩtĩkĩlĩthya ĩũlũ wa makũlyo amwe katĩ wa ala matũmĩtwe. Mtu anakuwa anapata mtoto mmoja, na tondũ wĩthĩe ũnasya, na nũndũ mũndũ ũsu ena mwana, ethĩa nĩ couple. Mũndũũme asya already ena evidence, ena evidence, sawa, naye mwanamke pia anasema yuko sawa. Mimi niko na mtoto, ndio. Sasa. Kesi ta isu nĩtwo tũkwasya ĩ, usinyoshee mwenzako kidole. Mũndũ mũka no ũkwate mwana, na in the process ũkambĩa ũtũmĩe ndawa sya family planning, na ũkavika vandũ kwĩthĩa nĩwavikia kũtha ila hormones syaku nĩsyavurugĩka, na ũkoka kwenda mwana, ũketha ndwamba ũmũkwata. Ũka tũkũnenge ndawa sya ũthambya system isu. Nĩna cases mbingĩ. Oyu na madam wĩ Makĩndũ, na ndaĩle ũtasya nĩna case ta isu, na alikuwa ametembea Mombasa, Malindi, kila mahali. Na akaja tu clinic yetu na tukamtibu. Na yu no expected. Thank you. Na case ĩno twasya mũndũũme nake, twenda kuona ayasya, "Mimi niko sawa, mimi niko sawa." Lakini mũndũũme nũkwataa mathĩna. Mbeũ syaku twenda kũkwata iketha kana ĩla mbeũ ĩna kĩndũ tũkĩtaa sperm number kana volume number ĩ nthĩ, kana ĩla motility movement ĩ nthĩ, kana angĩ maketha ĩla drive ya move nayo ti ndĩvo, twasya ũka tũthime semen yaku, tũmanye ũndũ ĩilyĩ. Kwĩsĩla ndawanĩ sya mĩtĩ twĩna treatment nzeo, na wooka kwitũ ndwĩ regret. Etha wavika kĩĩma kĩu, ndwambata ũkavika salama, wĩna makũlyo ta asu, unarudia njiani. Asubuhi mapema, jogoo hawiki, njoo Rafiki Herbal Clinic, tutakusaidia. Asante. Na ĩndĩ 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũma ũtũmani waku ũkũlye ĩkũlyo, ndakĩtalĩ akũsũngĩe, nĩkwĩthĩa twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa studio sitũ. Masaa maitũ nĩmo masembete mũno, na nenda wamba ũtũnengelele ndambũka yaku mĩtũkĩ mĩtũkĩ mũno. Ndambũka itũ ilĩ ta ũũ, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Friday, matukũ 12, twatina mũsyĩnĩ wa Wote, na Wote twĩ vaa Wilika Malikiti ya Mboka katika Twatazama Agrovet na Stacy Hotel. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ Saturday, matukũ 13, tũkatinda Kambu. Andũ ma Kambu tũkethĩa ĩtina wa Kanzi Supermarket, Mlolongo, nĩ vakuvĩ na 3D Hotel. Na Monday tũkethĩa matukũ 15, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, tũsianĩsye na Mumbuni Driving School, kana tũkwate na police post. Ĩno ndethengeanĩe na Total Petrol Station, na nĩ mũthenya wa Monday. Wooka nĩwakwata wĩtyo mũseo. Andũ ma Kitui, Kabati, twĩthĩaa kĩla Monday kwa Kanondu, ĩtina wa ATM ya Equity, na Monday ĩngĩ twĩthĩaa Kibwezi, vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Na mũthenya wa Tuesday nĩ wa kelĩ wa matukũ 16, ndakĩtalĩ akethĩwa Tala. Nũkwenda kũmana nake tũtamwĩthĩa matukũ 16 akethĩa Tala. Na Tala nĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastman Supermarket. Wakatatũ matukũ 17, ngethĩa Matuu. Kliniki kya Matuu twĩkwatene na Kinatwa Sacco. Twĩ ovisinĩ kwa Kinatwa, twĩ next na ovisi wa Kinatwa, vakuvĩ na Matomat kana Damacom. Na wakana tũkethĩa matukũ 18, ngethĩa Kitui Red Car Mall. Kitui vaa kuna kĩndũ vakuvĩ na Probox ya Mbitini Ikuania. Friday matukũ 19, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Masaku. Andũ ma Machakos, andũ ma kĩĩma kĩmwe kũya mũtitũnĩ, ngalĩko sya Iveti, Mwala, Masii, andũ ma Wamunyu, andũ ma ngalĩko sya kũya Mbooni. Tũkomane mũthenyanĩ wa Friday. Andũ ma Masaku me vata na Doctor Mwĩthya. Angĩ manangũlya, "Doctor Mwĩthya, unaye vanamete?" Nilikuwa Tanzania. Twĩna branches Tanzania. Na vile mnanipenda, ndivyo Watanzania wananipenda. Na wameniambia nikafungue matawi huko. Kũu mwona na tiai clinic tumefunga, hatujafunga, nipo sana. Na Friday ĩĩ ũkĩte niĩ ngetha Masaku matukũ 19. Kũu andũ ala methaa maenda kuona Doctor Mwĩthya mwene matukũ 19, ngetha nyie mwene Masaku, na ũkatũkũite thĩna ũsu waku ũkũthĩnĩtye, kana ũkwenda kũka review, kuona ndakĩtalĩ, ũmanye ũndũ wendee, nase matukũ 19 ngetha Masaku. Tũkwatene na Automat vaa kwelekela vaa Bata. Uma Bata wendete sokoni, twĩ vu Automat, next to Automat Supermarket. Matukũ 20 ngethĩa Mlolongo, vakuvĩ na ũteli wa 3D Hotel, vaa nthĩ ground floor, kana vakuvĩ na China Market. Tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi matukũ 22. Matukũ 22 tũkethĩa Kibwezi vakuvĩ na kwa Chula sivitali. Matukũ 23 tũkethĩa Mombasa. Mombasa nĩ Changamwe. Changamwe twĩ vaa Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa KCB na Cooperative Bank. Kũu andũ ma Mombasa, matukũ 23 ngethĩa kũu. Matukũ 24 tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ. Matukũ 25 tũkethĩa Emali Bus Park. Na andũ ma Kĩkĩma nĩtũmwetee new branch, na andũ ma Salama Wednesday tũkatakuwa tunakuja kwenu. Na Friday ya matukũ 26 tũkasokethya Wote vala twatinda ũmũnthĩ. Na ĩndĩ o ta ũu tũkethĩa nĩtũkwĩthĩa twĩosa amwe katĩ wa mokũlyo maku. Ethĩwa nũtonya kwĩthĩa wavĩtwa nĩ ndambũka sya ndakĩtalĩ, kana vala ũkũka vakuvĩ naku, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915. Nĩngwosa ũtũmani ũsu nĩnengele nĩ ndakĩtalĩ na nũkũvikĩa na kũsũngĩa. Nenda kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, nũndũ mũtambũko nĩ ũmwe katĩ wa awau ũla awau maku ala maitĩtwe makaathĩte mũno, na nĩ ũwau ũmwe wĩthĩĩtwe ũvinyĩĩe andũ, na tene twasya andũ ala akũũ nĩmo makwatawa nĩ mũtambũko. Ĩndĩ oyu ona andũ ma mũika nĩw'o mekaya mũtambũko na joints. Ndyĩsĩ nĩ nũndũ wa lifestyle ĩĩ, nĩ mĩĩle ĩĩ, nĩ weight ĩĩ. Kaa tene nĩ mũtambũko, na ĩsyoka ũtũsũngĩe nĩkĩ mũtambũko andũ masya ndũvoaa. Maybe weight nĩw'o wĩthĩawa wĩtwaĩwe kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Mũtambũko wĩ symptom mbingĩ, over 100 symptoms. Nĩwona matakĩtalĩ masya ndũvoaa nũndũ ũkaa na kesi nũkete ĩngĩ, ũkyete ĩngĩ. Kũu twasya kana thĩna wa mũtambũko nũvoaa, na mũtambũko nĩ arthritis, nĩ kũaa joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Na ũũ no mũno mũno nũkũkania na maisha ala tũkwĩkalaa, mavĩndĩ ma kwĩtha mena thĩna, mĩĩle, kũkosa calcium mwĩĩnĩ, na kĩngĩ nĩ kyalya kĩtothela. Ve mĩtambũko ĩtatũ ngwenda ũneenea. Wa mbee wĩtawa osteoarthritis. Ũũ nĩ affectaa joint kana attack ya ĩ jointinĩ, kwĩthĩwa kana vena kĩndũ tũkĩtaa tear and wear kumana na ũndũ wendee na ũthũkũmaa na mĩkalĩle. Andũ aingĩ manathũkũmaa mawĩa malĩtu, kũtema matema, kwalya ngũ, kũkua syĩndũ ndĩtu, na nĩ strain ya joint syaku. Kana ũkavalũka kũkwata injury na ũkalea kũitwa ũndũ vaĩlĩte, ũkamũitia mũtambũko ũsu nĩitaa wa rheumatoid na wũkaa na attack ya ĩ joint by immune system. Nĩtũitaa. Ve mũtambũko wĩtawa wa gout, kana sya uric acid kwĩtha ĩ mbingĩ nthakamenĩ. Na ĩno nĩ development yũkaa mwĩĩnĩ kwaku kwĩsĩla maisha tũkwĩkala, kũtũmĩa mũno mwingĩ, kũtũmĩa ma juice, masoda na pombe, pamoja na ũtũmĩaji sana wa nyama, no develop ya uric nthakamenĩ. Na kyambĩĩa kwete mathĩna ma kwimba, ũkethĩa mũndũ ena syĩndũ simbĩte mwĩĩnĩ kwake, nĩnĩitaa. Mũtambũko ũtw'ĩkaa ndũvoaa nĩ kwĩtha kana mũno mũno nĩ attack ya immune system, na mũno mũno nĩ kwĩtha kana nũkanasya na condition, mũno mũno ta ya ũthithu, kana mbevo, kana kwĩtha ũsu nũvindasya ũkaũka ta kyalya, ũkethĩa kwĩtha ndũmanya kana we ũwete mũtambũko, mũndũ akanyusaa painkiller, na ũkethĩa mwĩĩ wake no wendee na kwalya. Na ĩla wavika vandũ tu kwĩtha wĩ require operation, kana kwĩkwa ũthĩnzi, na kũkosa. Asante. Andũ aingĩ ndakĩtalĩ nĩmesĩ kĩla wĩtaa. Ĩĩ. Na mena maũũ na matekwenda kũelesya. Kũelesya. Kĩla mekwenda kũmanya mũno pyũ nĩ ndambũka. Ndakĩtalĩ onekaa. Ĩĩ, please. Nenda ũmanengeleli. Ndakĩtalĩ nũkwatĩkana na etwa Doctor Mwĩthya. Na myaka mbee wa 21 ngĩita, na wĩti witũ nĩ mũĩkĩĩku twĩtĩte mĩsinginĩ ya Ngai, nĩvo wĩw'aa twĩasya slogan itũ yasya tũkĩtaa kũita, nake Ngai akĩtaa ũvosya. Amen. Kũu twĩasya twĩna branches sitũ. Thoka i branch-inĩ wĩthe nĩwatetheka. Ovisi witũ Mũlolongo nĩ mũvingũe kĩla mũthenya, na twasya kana ũnĩ nĩ Saturday. Wavika Mũlolongo nĩ vaa vakuvĩ na hoteli wa 3D Hotel. Na ĩngĩ matukũ 13 tũkaita kambu kũu. Andũ monthe me mũtitũ wa Ndei na mawĩthyũlũlũko. Mũtitũ wa Ndei na machinery kũya Athi. Tũkomane kambu. Ndakĩtalĩ Mwĩthya aketha matukũ 13, tũketha tũkĩitia vau ũkote kwata hoteli. Matukũ 13 nĩ ũnĩ. Ũnĩ. Matukũ 13 nĩ ũnĩ. Ũnĩ, ĩĩ. Nĩ ĩtina wa Kanzi Supermarket. Weta ũnĩ. Ũnĩ. Ĩĩ. Wa Kĩtui. Aya. Aya, still twĩna branch itũ ĩ mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, tũkethĩa Monday. Matukũ 15. Matukũ 15 ngethĩa Makĩndũ, na Makĩndũ petwa pa kwa Skybow kana Makĩndũ Motors. Tũsianĩsye na Mumbuni Driving School. Vaa kĩwanzanĩ welekele kũya soko wa nthĩ, na nĩ vakuvĩ na police post ĩno yĩ vakuvĩ na Toto. Na branch ĩsu nĩ mbingũe Monday peke yake. Na kĩni Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya. Wenda ũlika Kibwezi na ũlike in and out kĩla mũthenya. Anytime. Tũvingũĩte Kibwezi. Mũsyĩnĩ wa Kabati, ĩva kwa Kanondu, nĩ kĩla Monday ĩna ndakĩtalĩ na nũkũita Monday. Nĩ vaa vakuvĩ na ATM ya Equity. Tuesday tũketha matukũ 16, ngethĩa na branch ĩ Tala, na ninyie mwene ngetha Tala matukũ 16, ũka Tala, na ninyie mwene personally ngetha John Awou. Tala na mawĩthyũlũlũko, ona andũ me, nĩngũnĩwa na andũ me Ndolonyi Sabuk, angĩ me Thika ma book appointment, na angĩ me kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. kũya Ruai na area ingĩ. Kũu tũkomane matukũ Tuesday, matukũ 16, ngethĩa Tala. Twĩ katĩkatĩ wa Toto na Eastman. Paa vetawa Flavors Restaurant. Matukũ 17, tũkethĩwa 17, tũkethĩa Matuu. Andũ ma Matuu, Doctor Mwĩthya mwene akethĩa Matuu. Paa vakuanĩaa ngalĩ stage, paa vetawa Tongo tene, nĩvo ve Kinatwa Sacco booking. Kũlya ovisi wa Kinatwa vala wĩ, vai mũndũ ũtawĩsĩ. Twĩ vakuvĩ na Matomat Supermarket. Ũkakũlya Matomat Supermarket. No me ala mavakĩaa ngalĩ vu makũlye kwa Doctor Mwĩthya, meũkwata kw'oko makwete. Na matukũ 18, ngethĩa Kitui. Andũ ma Kitui nzĩnĩ, paaya Kitui town. Yes. Ovisi witũ wĩ vaa vetawa Kunda Kĩndũ. Ĩtawa Mosquito. Mosquito nĩmeletwe nĩ Kunda Kĩndũ. Tũmĩtaa Kunda Kĩndũ now, lakini yetawa Mosquito. Na nĩnatũmwie na andũ ma Mũtomo. Ĩĩ, andũ ma Mũtomo, kũ nĩ kwitũ ku Kitui South. Nĩ vaa wĩthea Driftini. Ũtheete umĩte town, watia nzĩa maendete kũya Kitui School. Thea totheete vaa wende Kunda Kĩndũ. On your drift, ũndũ ka steep kau, nũkwona ngolova ĩvaaya mbee waku, yosa corner, vaa ve sharp corner. Twĩ ngolovanĩ ĩsu ĩna Intel Bookshop twĩ vu ĩtina. Wakũna kona vaa nĩwakwĩthĩa Probox ya Mbitini vala ikuanaa, na nĩ mũthenyanĩ wa Thursday, matukũ 18. Matukũ 19, ngethĩa vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ivaa twĩ Masaku, headquarter ya Mũkamba. Masaku nĩ vakuvĩ na Automat Supermarket, Thank you. na nĩ Complex Inn. Na Saturday ya matukũ 20 nĩ Mũlolongo, vakuvĩ na The Radio Hotel. Ndambũka yitũ ĩliu ya kyumwanĩ. Asante. Nĩkwatei mũndũ ũla ene ĩkũlya vala ũkomana na ndakĩtalĩ, nũndũ vena andũ mena maũũ very sensitive makwasya kana menda ũkomana naku one on one, na mũno mũno atumĩa nĩkwatĩ nĩmasũngĩka. Masũngĩka, na andũ ma katũnenge ndambũka ya kyumwa kya kelĩ kĩtha Kibwezi matukũ 22, Kathonzweni Mĩtũkĩ mũno, nũndũ wa masaa maitũ. Na Mombasa tũkethĩa matukũ 23, nĩ Mombasa va Ngomo Plaza, katikati wa KCB na Cooperative, lakini Kibwezi tũkwĩna kwa Chula. Wednesday matukũ 24, tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, na Thursday matukũ 25, ngethĩa Emali Kiwanzani, shop number 69, na Friday matukũ 26, Wote, wilika malikiti ya mboka. Now, nĩtwamina kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, lakini nenda kũkwĩa kana ethĩa wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti na ndwaaĩsa ũtetheka, ũsũngĩo waku nĩ kwatha vandũ vetawa Rafiki Herbal Clinic. Nĩ clinic kĩla kĩtongoetye kwa maũndũ maseo ma ũiiti. Ala matambũkĩte nthĩnĩ wa clinic maasyaa kana ndakĩtalĩ e kw'oko kwa kũvosya. Kĩndũ kya mbee, nũkũtambany'a naku step by step, ekĩĩthye kana nĩwavoa, na ndĩvi syake nĩsyanĩe mũvuko waku. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Na kĩndũ kya kelĩ nĩ kana ii ndĩvi syanĩe mũvuko, nũsyoka ũnewe mwanya wa kũĩva slowly, mbola, pole, mbola, pole, vate na pressure. Card no silingi 500. Wa register na card ya 500, nũkwĩkwa body scanning, nũkwĩkwa test, na pia nũkwona ndakĩtalĩ kwa ĩla tũmĩtaa consultation, free consultation. Kũtwasya ithimi sitũ tũyĩvasya. Ona wesĩla wĩ check up, andũ aingĩ mena pressure na sukali. Ũmũnthĩ nĩthimie andũ aingĩ methĩa pressure syoo syĩ ĩũlũ mũno. Tũwĩsĩ kwĩna mathĩna ma maisha, pressure syambata mana. Kũu ũkatũsye pressure yaku. Mwaitũ, ndũkekale vu mũsyĩ. Nĩwalaw'a nĩ mũongo, nĩwalaw'a nĩ joint, na nũkũlasya mũtambũko wakwa ngeeka ata. Maũndũ asu. Maũndũ asu onthe wĩtethekea Rafiki Herbal Clinic. Na twĩasya kana clinic kya Rafiki kyakĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai, na twĩtaa tũitũmĩa natural herbs. Amen. Ndawa sya mĩtĩ. Na ndawa syĩkĩtwe ũkunĩkĩli. Ũkunĩkĩli. Syĩ na kĩndũ kĩtaa safety and efficacy. Ndakĩtalĩ Mwĩthya nũsomea maũndũ makonetye ũiiti. Na twĩtĩaa mbongenĩ sitũ, twĩkũtwaa nyũmba sya ĩtina, twĩkũtwaa maemanĩ, aĩ tũke vano ũkũlya inyie nĩnanenganie mbesa syakwa vanonewa ndosi nĩngũnengwe, na ĩ ndakĩtalĩ ndiũmwona ĩ, tũkwataa case ta isu mũndũ aendie ũnyw'a kalonjini vu newa nĩvo ve sivitalĩ. Lakini ĩla wesa kũkenga kethĩa mũndũ ũsu ndakwoneka, nĩwaendie na kũu mwingĩ. Sisya, ũka Rafiki Herbal Clinic, ũkwate ũiiti mũseo. Na ũiiti wa ndakĩtalĩ Mwĩthya nĩ ũiiti mũseo. Nĩngomanaa na andũ mena testimonials, na kyu nĩwonaa twasya ithyĩ twendaa kwĩkathya twasya tũkĩita Ngai nĩwe wĩthaa aivosya nĩkwĩtha kana tũtũmĩaa knowledge ĩla ĩnenganĩtwe nĩ Ngai. Nũndũ nĩwanenganie mĩtĩ na omba syonthe ila syĩ nthĩ na nĩ syake. Kũu twĩasya kana kwa mawau mevu, ulcers, mawau ma metho na matũ nĩtũitaa, allergy nĩtũitaa, skin infection tũitaa, na mawau ala angĩ ũtanamew'a kũlya kwa simũ. 0722100900, namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255, na ĩndĩ namba ya mũthya nĩ 0710990088. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ithyĩ twĩkaa kũita. Nake Ngai aivosya. Nakwa ndiũkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, ungu wa ndakĩtalĩ mũnene nĩtwa Doctor Mwĩthya, na ĩndĩ kyaetwe kwaku ĩmwe kwa ĩmwe va Mũtongoi TV, ninyie Sal Shabeti wa Mbua. Kwa ũyu kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle nĩkyo kĩatĩĩtiwa nesa.